Sagamos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang, oras niya to alas 10:36. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Bio-flu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-Bio-flu na. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. United Home Citab. Basta Citab. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makijaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Today is Wednesday. Miyerkules po nganyan. Pinaka-importanting aldaw sa mga misis. Kaya mga Mr. Orly Tulos, di na magpara-apit-apit, Kuya Names, kung sain-sain dyan hapon. Ha? It's payday. Kaibigan mga misis. Uli, Tulos! Petsa 15 na po sa bulan kan Enero 2025. Ang bilis ng panahon na di. Kabangaan na naman tulos kan Enero. And yan po mga tugang nagmamarka sa kalendaryo kang Comelec na 117 días o 117 days before May 12, 2025 midterm election. Kaya padagos ko niya ng paglibot mga tugang kang mga Comelec officials ta para i-demonstrar ang mga makina na gagamiton mga tugang pati na ang proseso sa kondukta kan eleksyon sa Mayo 12. Ako pa sa lingkod, Mardela dahil iba salit sa naperotiyan. Technical side, kasabay nato dyan si Kuya Names Flora. Yan man sa DCGB Social Media Department. Si Jerome Nico Martinez. Bantang sa Production Assistance Center, yan po dyan si Shara May Liron. Newsroom, katuwang dyan sina Jenny Matthew Balyaran. Angel Mustasa, sin Mary Joy Jaresco. Dyan sa luwas ang Mega Post Patrol sa padagos na pangangalap ng mga istorya ng aning may balangibog sa Banuan na sinupukawan ng mga turog sa pansitan. Yan po dyan sa 3rd District ang Samuyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Yan man sa Daraga area si Karen Nicole Ala. Kasabay po sa mga istorya man na nakakalap niya dyan sa Kapitolyo Provincial. Sa City Hall, asin sa southern part ka mga barangay sa Legazpi, partner Alar Mario. Bantang dyan po sa Legazpi Port District, asin sa Regional Center site. Yaw po dyan si Joshua James Bino. Asin duman sa 1st District,
sa anom na banwaan kan Primer Distrito o 5 banwaan sa rong syudad. Yan po dyan si Pading Jomar Bien. Duman sa mobile, ang samuyang piloto, ang mata ng DCGB sa kalsada, Henry Damoy Mata. Kami po ka boss, mga kabayan, minasaludar, minataw ning galang. Ano man sa pinagigibo sa kunyan, sana po ariglado ka mo, saan man ka mo sa mundo. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Happy birthday kay classmate, kay Pading Andy Madrigalejo, siring man si Janelle Barameda, yan mo sa Bagakay. At sa iba pa po na nagbe-birthday sa kunyan, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga may anniversary, happy anniversary po. Bantang sa mga bisita, mga both foreign and local tourists, enjoy the sights, savor the tastes, but protect our environment. Okay? Sa mga kabayan natin, mga misis, rikas-rikasan, taod-to na naman, sarap-sarapan ng mapremyuhan. Ha? Dakol ang urugma, dakol na mo baldi, dakol na uyam. Ha? Sige sana, fight sana kita, go lang ng go. Ayan. Yun na po ng buhay tango niyan, mga tugang. So may mga pag-uuran pa dahil may amihan, although pinaluyang. So amihan dahil lang po duman sa high pressure sa may parting Japan. Pero still may mga pag-uuran pa po kita kaya magpasiguro manggiraray. Pero bako nas kasing dalas, ha? Kasing sigida kan uran na namatian ta, mga tugang kang rinipado kita kang shear line. Ano? O de magpasiguro sa napirmi, tangani po na ano yan, di kita magkahilang. May mga anti-flu vaccine na available, mga tugang, sa mga RHU, sa ibang mga health facilities, magpatulok ka mo. Tanganing may protection po kita. Paglipot kang panahon, iyon naman iyan ang sa tuya po ng mga mamamatian, mga tugang, ang mga helang na dara, mga tugang kantang lipot. So, respiratory. Kaya pasiguro kita mga tugang kan sa tuya po ng mga buhay para sabi nga ni kaya ni makalikay kita dyan po sa mga helang na daradara kaya po ng mga pagbago kang panahon. Okay? And siyempre, mga tugang sa ibang na mga lugar may brown out o digdi po sa Legazpi, Igwa, brown out sa nagkapira pong lugar from 8 a.m. to 5 p.m. mga tugang gigibuon po so pag-energize country phase na primary line dyan sa Puro Legazpi, tapos isasabay na po so massive right o way line clearing activity kang Albay Electric Cooperative. So yan po tabi ang mga ano yan, mga abiso ta. So sa mga kababayan niya to, talagang ang mga road crash, mga aksidente sa bihikulo kadakol. Halos iyon minaokupar mga tugang ka mga bareta. Pagkatapos padalagan kan mga ambulansya, mga responders, kasarabay na po mga tugang ang pag-admit sa mga ospital. Kasudma, iguana naman na nadali mga tugang dyan po sa lidong. Motorsiklo, pagkatapos tricycle ang imbulto. So duman sa daraga, sa sipi, mga tugang, karambula. Hali duman sa sarong truck, may rinusnus na tricycle, may rinusnus na inuba, may linasik na aki, maray na lang ta, sunasyutan kan aki, pag rusnus duman mga tugang kan tricycle, day siya tinamaan ta, garon nakapaipit duman sa may kudal. Aday. So iringat po tabi kita, mahal na sang tinampo, sabi kan amigo ko, si Sir Alan na Imperial, ang administrative officer and at the same time spokesperson kan DPWH District Engineering Office number 1 sa First District. Ingat sa nangayat tamauran, mahal nas. Salamaton tabi Sir Alan at saka good morning dyan sa opisina mo, sa mga may igos na mga staff mo dyan. Asin sa bilog po na First District
Engineering Office. Good morning po sa indo. Iyo. O iringat sana po tabi permi. Ayan. May nagpaparakulit sa kuya di Papa Mar. Ano nga ya talaga nga yang kunyan? Extended na nga ya so mga kapitan. As in mga barangay official. Kunyang pa sana po ito. Kumbaga, so proseso ito mga tugang kan kamautan kan mga legislador na i-extender an kunyan pagserbi kan mga kapitanes di barangay tanahiling daaninda base duman sa rasyonale na kulang ang panahon, kulang ang tulong taon. So primero nga ning proposal kan sa House 6 na taon. Pero ang proposal mga tugang digdi sa sa Senado na ipinasar na on the third and final reading kasudma 4 years term. Okay? Babalikan ta po yan. Taon sa naman ta nasa linya na mga tugang si Karen Ala nakatutok ka rin dyan sa Daraga. Garo duman sa lugar ni Toy Garo na Barahas. Ewan natin kung tama. Ano? Karen, please come in. Roger, tama ka tabi dyan, Direct Mar. Actually, yung kita digi sa maya covered court kan sagpon Daraga Albay, kung sa inpikagipo, ining automated counting machine roadshow kan Comelec Daraga. Presently digdi actually, Andy Mar Kasubago, ang mga constituencies ka na barangay sagpon, kaibahan na si Comelec Daraga Election Officer Andy Toledo na naiga explain sa mga banwang taga-sagpon kung paano ang tamang paglakan balota sa automated counting machine. So, Andy Marte, kung natabi paano yun, try tang kaurunon si Sir Andy. Una... Karen, naputol ka? Yes, go ahead. Naputol si Karen, no? Nawala? Sir, hello, sir. Yeah, Andy Mar. go ahead. Sige, ipasa ko na po, Andy Mar, ang telepono kay Sir Andy Toledo, sir. Hello, Sir Andy. Good morning. Hello. Hello, Sir Andy. Hello, good morning. Maray na aga sa nagilanjog sa programa mo. Since sa mga pag-iribata dyan sa DCGB, good morning sa kabos. Ayun, opo. So, naong ka mo pa lang dyan, tabi, Sir Andy, sa Sagpo na di. Kumusta po? Kumusta po ang, ang pag-receive man kan mga mga constituentes na dyan sa Sagpon, manungod po dyan sa Sinong Roadshow? Maraming sirigyo sa mga nakaagi mga roadshow niya mo sa mga different barangays ay maraming sa muyang estimar rin sa Lampang Barangay na kung saan nagkakondukta kami kang ACM roadshow demonstrations na kung saan yaon na kami didingunyan sa populations and almost around 70% kan barangay na bisita na niya mo. So mantang kami nagtatatapos na kaini because we have to do this until January 30. Kasi hindi naman nakakatada na sa barangay dito sa population. Iyon sa mo yung i-cater sa mga masunod na mga nasa poblasyon barangays na lang tabi, Sir Andy, ang lilibuto nido? Ay po, iyon sa dito sa poblasyon dahil nga nagpunan sa tuyang election period. Maluktos naman kami sa pinaka-importanting preparasyon niya mo na yun nga na nalagadang-adang naan po pasiring sa February 11 para sa campaign sa pang-national positions. Ayun. Opo. Sir Andy, ano yan? Anong pagkakaiba kaya na makina ngunyan compared sa mga inot niya itong ginaramit? Well naman, ding mga enhancement na mga ginibuan Comelec kaya ngayon primeramente bago na talaga ining machines na gagamito niya to para sa May 12, 2025 national elections. Kaya nga niinian sa mga katuay ko niya tapilibot nini sa bilog na barangay sa Lampang Banwaan. Sen panduwa man kay ini maaraman kan sa tuyang mga constituentes, sa tuyang mga butante itong mga nakakaiba na mga features na yaon na available sa machines na gamito niya to. Aruba kay ito na sa tuyang baterya bago na talagang pwede na siya mag-last for almost 14 hours. Na yaong pa dyan dakula na ni-screen niya ito nagagamitan. Mahiling nila sa mga boto. Iba pang mga ballot box, medyo dakula naman. Sinan sa tuyang mga machines, talagang nakalapat na maray duman sa sayang ballot box na kung saan talagang mahiling na kan sa tuyang mga
kay manua ang accuracy at efficiency ka sa tuwing gagamito na masin sa ngunya na maabot na eleksyon. Ayun, so igwa pala nin capacity siya na mag-operate sa 14 oras maski daining supply ning kuryente. Opo, tama ka po dyan. Ayun, okay. Pero ang ano yan? Ano ang itsura kang balota kayan tabi, Sir Andy? Halaba o paano ba yan? Kung sa tuyang mag-irumram sa manakaaging elections sa 2020, halos parehas masanaan sa tuyang balota na gagamiton ngunya na maabot na elections. Kaya lang, medyo manipis na ngunyan kumpara ka mga nakaaging 2022 elections na medyo makaruibog yun. Ngunyan medyo manipis-nipis. Kaya ang gabos na mga balota na ang ratio nga ni is around 1,000 registered voters which is equivalent to one machine ay kayang-kaya na magkahusto sa ballot boxes. Nako, kumanipis yan, Sir Andy. Bako daw maging problema ta kung madudo kang subutanti sa iyang pag-shade, baka bumalda sa ibong. Andre, sa mga binalo na mga testing niya mo sa mga ACF demonstrations, na ilingkan sa tuyang mambutante, nadawa nag-shade kita sa sarong parte, pagbalik tada mo, dahil man talaga natatala. Ay, very, so, very. talagang texture as in ang ka-quality kan sa tuyang papel talaga naman na intended for this purpose. Ayo, very good ali. Hindi at least nahali isong agam-agam ka mga kababayan ta na baka Tama po. ma-spoil niya sa bottom eh. Now, ano yan? Ang itsura kang balota ay sa Senado muna, mga senador? Wala mo sa primerong parte sa atubangan kay ni siguro parehas masana sa mga nakapost niya to na mga template. Yaon dyan mga kandidato sa senador. Okay. As in sa baba naman kayan sa mga kandidato sa mga local level. As in duban sa likod ng parte iyo ito sa kabus ng mga kandidato para sa party list. Sa party So list, iyo ang so. kabilugan ka sa tuyang balutango niya nagagamiton. Ayun. So, arog bang giraray kang eno tadi. Okay, so Sir Andy, baka po may pangapudan ka sa mga kababayan niya to sa iba pang mga barangay ta dyan sa poblasyon. Go ahead po, tabi. Wala naman din naman puro sobre naman sa ending nag-aadangan ng elections. Pinapatanidan ta sana na nagpupuna puan sa tuyang election period na kung saan makakamati kita na hindi na inkumbensya, lalo-lalo na dyan sa kalaban ka sa tuyang tinampo dito sa Banwa ang kadaragan na kung saan araw daw iko kaming apia kondotang COMELEC checkpoint. Ini po para sa karhayan masanakang kabos para ini sa pag-implementar asin pag-enforcer kan sa tuyang mga election laws na iyon nga ang pinaka-importanting bagay habang kita nagpaparagpadag na pasisiring duman sa pinakahalatlato niya na election sa Mayo 12. Sa kinaray po, magkabaghinan yung sana asin magantabay, maging vigilant kita asin kalmante sana habang naman ang sa tuyang mga persas kan commission elections sa kasarabang ang mga deputized agency sa bilog na national asin lokal na paggogobyerno ay talagang to ensure na mas maray as in successful sa tuwing election sa maabot na Mayo 12. Ayun. Ay, Sir Thank you Andy, very much. may dagdag may required number of times na pwedeng konduktanin COMELEC checkpoint ang mga deputista sa loob ng sarong aldaw? Ang sinabi naman sa nasa Scotland sila, at least there must be one COMELEC checkpoint. But however, kung talagang ang necesidad kinakaipuan for urgency, ay talagang anytime pwedeng magkandukta kami ng on-the-spot checkpoint. So, pwedeng saro, pwedeng duwa, pwedeng tuloy, depende sa pangangaipo for the security concerns naman yan, ang sa tuyang measures kayo ni. Ayan, basta importante, ang COMELEC checkpoint talaga, may placard, ay may karatula yan. Di ba? Ayo po, tama. Dahil COMELEC, gabos na po ko na checkpoint ngayon ay por sobre na sa COMELEC checkpoint na kung sa inyaon dyan ang nakalagay COMELEC checkpoint, pangaran kan mga election officer, as in pangalan man kan commanding officer or kaya kang chief of police. Yaon dyan nakabaranda yan sa tahaw kan tinampo. Halos araw daw igwa kaming pigokondukta bako sa nadidi sa daraga kundi sa bilog man na probinsya ka na bilog na Albay asin kambilog na Pilipinas. Iyo ang talaga ang gawi as in practice habang kita yaon dyan digdi sa peryodo kang eleksyon. Sir, anong basic na panundon kan mga ining motorista asin kan mga nagkukondukta po ning checkpoint? Naman sa checkpoint naman na ora naman masyado makikipag-cooperate na po kita kung every time na napa-plug down kita. And of course naman very courteous naman sa tuyang mga kapulisan
simbagon talaga ang mga diit na kahaponan, and most importantly hanggang visual sales na po. So dahil man ibang mana dapat gibuhonan sa tuyang mga operatiba kan checkpoint kundi mga hanggang visual sales lamang sa po. Ayun, apa. Sir Andy, maraming salamat po. Mabuhay po kamo dyan sa Comelec. Ingat po. Yeah, thank you very much po. Okay, Karen. Sir Andy. Yes. Yes, Direk Mar. Actually, kaiba ko man po ngunyan sa punong barangay kan Sagpon, Loreto, Barahas. Kumusta taman ang naging koordinasyon? Anong masasabi niya sa maray na koordinasyon kan mga taga-barangay Sagpon na nag-participate dito sa roadshow, ACM roadshow? Sir Steve, Further Mardelac. Idol Brad, good morning. Brad, maray na aga sa imo. Ayan. Ayaw digdi si Karin Samoya na aga para antabayan sa moyang ginibong ACM Roadshow na dinara ni Comelec Officer Andy Toledo. Ayun, so ano po tabi ang satuyang ano yan? Anong satuyang obserbasyon and anong masasabi niya ito po tabi sa lakdang na yung Comelec? Ang primero, ini sa padagos na pag-edukar kan sa tuyang mga botante, mga elektorado na maipaabot sa inda ang tama na prosedimento kang pagboto sa maabot na eleksyon sa Mayo 12. Tanganing dain na madipisilan ang sa tuyang mga tao asin ang pag-abot sa presinto aram na ninda kung ano sa indang mga gigibon. Ayun, okay. Di at least successful ining event na ni tabi dyan sa barangay nindo. Ngunyan aldaw tabi, sir. Iyo po tayo, Brad, ang kuan. Ipinapasalamat ni tanganing gabos lugod maimpormaran ang mga tao. And otro ni po ini sa pagabot kang barangay assembly sa Marso na imbitaran mi giraray si Comelec Officer Andy Toledo para sa further explanation kan gigibo ng mga eleksyon sa Mayo 12, especialmente itong kung paano ang mga prosedimento na pag-abot sa mga presinto. Tanganing especially itong na-mention niya so PWD, senior citizen, saka mga bados na na pwede na palang sinda magboto ning mas atap kaysa duman sa alas 7 ning agang pagpuon kang eleksyon. Correct. 5 o'clock pwede na sila magboto. Ayun po. Opa. Hindi po. Okay. Yan po sa mga vulnerable sector na kaipuan maatab asin dahil sinda maulang kan sa indang pagboto. Opa. Okay, sige tabi, Kap Brad. Salamaton na maray tabi, Kap Toy. Salamaton. Iyo tabi, Brad, salamaton man and salamat digdi kay Karin sa pagtaon ning oportunidad na mapaabot ang samuyang ginibong ACM Roadshow. Yan, the best ka talaga, mabuhay ang sambayanan. Thank you, Brad. Ayan, okay. Sige tabi. Yes, Andy Mar, live rally yan dito sa may barangay Sagpon, covered court sa Banwang Daraga, Karen Ala, DCGB News. Thank you very much, Karen. Mga dugang nakatutok live yan po sa konduktakan roadshow kan Comelec para po sa automated counting machine o ACM na gagamiton po sa konduktakan May 12, 2025 elections. Okay? So, anong abiso mo tabi, sir? Ilog na yan? Si Faring Jomar, yan. Kunin natin si Faring Jomar bago kita mag-news break. Faring Jomar, good morning, please come in. Salamat, Paring Mar. Good morning sa mga parantabay. Posibleng magkaigwanin masinsinang pagguhuron ngunyan o sa masunod na aldaw ang alkalde kan Banwaan kan Bakakay asin ang chairman kan Committee on Appropriations kan Sanggunian Bayan kan Bakakay tangani pade na maresolberan ang sarong dakulang issue digdi sa Bakakay na pwedeng magkausa kung dai masolusyonan mamimiligro ang mga empleyado kan Bakakay Community College, mga maestra, na baka dahil magkasurildoan sa masunod na taon as in din programang maimplementar, may koneksyon sa Bakakay Community College. Iyo. Oho. Inihulita
enot ng ipigbalik kan sanggunian bayan kan Bakakay sa Office of the Mayor so annual investment plan AIP na pagki-questioner kan sanggunian bayan dahilan sa nagkapirang aligadong illegalidad o baday na sunod ang gabos na legal na proseso sa pagkondusir kan MDC meeting para mabilog ang AIP. Nagluluwas pa ding Mar na duman sa AIP o itong annual investment plan na iyuan babasehan kan annual budget kan Bakakay para sa 2025. Yauna duman naka-entry na bilang item ang Bakakay Community College. Iyo ta, libre kayo dan. Tapos ang masagot na ma-operate na kayan, local government. May pondo ining garo 6.1 million something para sa 2025. Pero kanakaliis na taon, dai pa man ining item, maski nakapag-operate na ininin na nagkapirang bulan, ang ginibo, garo ipigsingit na sana, susweldo kan mga empleyado y maestra, duman sa education program kan lokal na gobyerno, duman sa other MOOE. Dahil lang tayo nero ng unyan, dahil man aprobado pa so annual budget kan Bakakay, dahil lang nga nita ipigbalik sa Mayor's Office, sa MDC, so AIP, di reenacted budget ang dapat na ipautob. Okay. Kada kalis ng taon, dahil pa man na budget so Bakakay Community College, ano ang i-reenact na budget? Doon sabihin, kung araw kayo ng sistema, daing budget maski piso, ang Bakakay Community College, daing pang sweldo, daing para gasto, daing gabos. Adi, iyan ang dakulang problema. dapat talaga pag-urunan ni Dayan taba kasi na malamuyuan. Yung nga ni, Kunyan niya na, edukasyon niya na pinag-urunan dyan. yun na nga ni, Na ang pangaturugan problema. ng kang komunidad na magkigulamang nin libre asin naranin na sana. Pighanapan nin solusyon kan sanggunian bayan, pinapod sa budget officer, pig kasod ma, pig hiling kon baka magibuhang kiremedyo, may kuwang budget kon sain, so pang sweldo, pero dahil nakukuhaan, illegal daan mangyayari kayan. Ang kaipuhan talaga, maipasar so budget for 2025, kaya ang duman ang budget kan Bakakay Community College. Anong particular na pig question ta, ano yan, ay binalik? Garo nagkatulo, Okay. ang saro ata is may sektor na garo day na imbitaran. Kundi ako nasasala, saro ito sa pig question, ang saro pa is bako man si Mayor mismo ang nag-preside kang MDC meeting. May saro pa dahil ko masiguro kung ano natabi ito, Mar. Basta mga arog kayan, nasusog kay Kagawad Attorney Herbert Bermas, legal basis ito para maging questionable so pagpasar kang MDC sa AIP o sa budget. So dapat masunod ito dahil tumabayular. Kaya rineject kan sang kundi questioner ni Kagawad Bermas, rineject ito muna ipigbalik sa sa MDC. Ang solusyon, mag-convene giraray sa MDC, mag-reconvene. Iyan ang solusyon. Nangyari di. Kundi, dahil pa man nagpapareconvene sa mayor, kaya basado sa informasyon na nako ako, magkakaiguanin pag-uulay si Mayor Edsel Villesa, buda si Kagawad Bermas, chairman ng Committee on Appropriations, para pag-ulayan ang bagay na yan, magkaiguanin win-win solusyon. Sisa nang DILG dyan sa Bakakay, di pwedeng mahapot yan kung ano ito talagang illegal? Dahil ko parang kung si DLG tabi mo niyan, Nagkaroon niya bago niyan, nagrelibo, nagbaranasan ka po sa di. Actually, yun ako sa Bakakay, i-check ta. Ayan, okay, sige.
Maya po etc. yan sa India, kung ano ba yan? Kung iba ko ang mayor ang nag-preside dyan sa MDC, illegal ba yan? O kung may day na imbitaran, illegal ba yan? Nagkatulong sa kumpirmasyon sa satuya ni Kagawad Father Noli Alparse, tulong point ang pigke-questionar ni Kagawad Bermas na aligado dahil nag-agi sa legal na proseso. Aha. Dahil ugaring, dahil ko matanda kung ano ito, pero ito lang na duwa ang natandaan ko, itong sumay sektor na dahil na imbitaran, saka bako sumayor mismo nag-preside. Ayun, okay, sige. So, iyo yan. Kaya aabangan ta. Actually, pasiring ako ngunyan sa Office of the Mayor. Rilingon ta kunyan duman si Mayor Villesa. Tangani na aramon ta kung nakapag-ulay na, sinda, muna aso sa sanggunian, asin kung may solusyon ang nabibilog sa bagay na ini. Okay. So, yan pa ni Mar, ang mga dagdag na bareta, abang na lang ang mga follow-up kayan, Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, paring Jomar. Naku, mainit ang makakaya. Magkaroon hindi yan tabi, nakataya dyan yung ganyan, ano? Yung mga kababayan tabata, nag-enroll na gano'n. O, dahil pundo ngayong magpadalagan ang community college, baka sumarado yan, sayang. Di ba? Everybody is eyeing for ano yan, magigoning siring ka ng mga eskwelahan, tangani na dahil na magpamasahe, dahil na magrayo pa, dyan sana, ano yan, as in libre, di ba? Halat-halatong tapo ang mga developments po kayan sa tuya pong ano yan, pagpo-follow up ka mga pangyayari po dyan. Question mga tugang ang AIP, because ang sabi, may mga puntos na pinag-question mga tugang ang sanggunian, kaya ibinalik sa alkalde giraray. So kung ano maging rason ng alkalde, aramon po niya sa mga masunod pang mga oras. Okay? Mga tugang, we will be back. Stand by lamang po. Ang lakas mo, may lalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something smarty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:08. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Suportado ni US Vice President Kamala Harris ang padagos na koneksyon sa pagultanan kan Pilipinas asin Amerika lalo na ngunyan na nagpapadagos ang Chinese aggression sa West Philippine Sea. Ini matapos magkauron si Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin VP Harris kasubanggi sa telepono kung sa intinawan kan doon kan Vice President kan Estados Unidos na importanteng mapagtibay ang commitment kan US para sa depensa kan Pilipinas. Katakod kini nagpasalamat naman si Presidente Marcos sa pahayag kan US Vice President na nagtaon nindalan sa makusog na relasyon kang RP-US lalo na ngunyan na may tensyon sa South China Sea. Pigmidbidman ni Presidente Marcos ang naging kontribusyon ni Harris sa nasyon sa pagsasabing nagtao ininin matibay na pundasyon para sa padagos na pakikipagtabangan sa pagultanan kan Pilipinas asin Estados Unidos. Yan ang pangalas 11 Bareta, hali sa DZ News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Playtime for all your gaming needs. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Flu. 2 or more symptoms?
Baka flu na yan. Ibayoflu na. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhos agad, inom agad. New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. 1 and 2, 1 and 2. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3. 2 or more symptoms, anong sabi? Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Ibayoflu. Baka flu na, body pain, sipon, ubo. From post-nasal drip, pag symptoms 2 or more, Ibayoflu. Ang flu combination mo. Pag 2 or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, Ibayoflu na. 8 pesos, SRP lang. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Bioflu. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambal po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bahalagang paalaala,
Ang Arterisyn ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Arterisyn sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhos agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pag may lagnat si bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. Candylets! United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan bro. Pray until something happens. Bagatugang diretso kita sa mga istorya. Second part kaniribanan nato nagdipo sa programang Aramon niya tungkol pong Wednesday. Petsa 15 sa bulan kan Enero 2025. Good morning, binatang boses ni Sir Kaptoy Barajas. God bless all over the world, sabi po ni Jerry Laranya. Ayan, good morning, sabi Jerry. Ingat-ingat sa napirmi. Eyes on the road, not on the legs. Sa mga drivers natin, tandaan nyo yan, natugo ni Papa Mar para day ka mo malituang. Alright. Hello kay Mary Me Asejo Amoto. Happy morning po Kuya Mar. Brownout kami ngunyan digdi sa Barangay 27 Victory. Cellphone lang po gamit. Yes po, hanggang alas 5 ka mo dyan eh. At Jen Estola, good morning po Papa Mar. Paad mo naman po ako sa FB. Salamat. Good morning sa mga taga-Daraga Albay, Llasos and Mendones family. Thanks po. Yan. Okay? Sige, mga tugang. Diretso kita sa satuya po mga kwento, mga istorya na nangyayari po sa palibot. So, balikan tayo itong hapot sa Kuya Kasubago. Manungod po duman mga tugang sa extension ngaya kang mga termino o kang mga barangay officials. Yan. Well, kaswapon po, mga tugang, tinapos na kan Senado sa proseso. Ipinasar, inaprubaran sa ikatulo asin pinal na pagbasa. Ito pong Senate Bill number 2816 na mas midbid bilang an act setting the term of office of barangay officials and members of Sangguniang Kabataan o yung SK. So sa plenaryo, mga tugang, 22 na senador ang nagboto ning pabor duman sa propestong lay, daing nag-abstain asin daing nagboto ning negative.
o nagkontra. So ang sabi mga tugang sa sponsorship speech ni Senador Amy Marcos, sa halawig dapo na fixed term kan barangay official as in membro kan SK, mas mapapararom ang sendang pagsabot both national and local issues, siring man ang pag-implementar kan sendang sadiri na medium and long-term initiative sa barangay level. So sa rarong mga tugang itong propestong lane ay pinasar kan Senado, ang term of office kan mga barangay officials o yung elehido na barangay officials as in miyembro kan Sangguniang Kabataan magigipong 4 na taon, 4 years. Daing elective barangay official na maserbi nin sobra mga tugang sa 3 na consecutive terms sa parehong posisyon. So, sabi yun, dahil pwedeng magsobra sa 3 termino sa sunod-sunod na ano yan. Yung voluntary renunciation of office for any length of time shall not be considered as an interruption in the continuity of service for the full term for which the elective official was elected. So, halimbawa, nagali siya, nagpundo, dahil ito pwede na, ano yan, na pumutol duman sa 3 termino. Yan. Okay, now, ang sabi mga tugang, nagpapahayag duman sa bill na ang masunod na regular na barangay SNSK election gigibuon sa primerong Lunes kan Oktubre 2027 and kada 4 na taon sa mga masunod pong mga mga taon. Ang term of office kan barangay official as in membro kan SK na elehido kasunod mga tugang kan effectivity kang lay kapag napirmahan na, mapuon mga tugang sa first day of November kasunod po kan sa indang eleksyon. Tama eleksyon mga October 2027, sumatukaw mga tugang sinda ng first termino mga tugang sa Nobyembre na, after kang eleksyon na Oktubre. Kapag naipasar bilang batas, ang gabos na incumbent barangay official as in membro kan SK, mga tugang matinir sa indapong opisina unless sooner tinanggal o sinuspend for cause sangkod mga tugang na masalidahan as in mailihir sa mga kwalifikado na masalida po sa inda. Ayan. So, kung sabihin, hold over sinda. So, instead ngayon na ma-eleksyon, halimbawa na ipasar na pirmahan bilang lay ni Presidente, kung daining conflict duman sa sa version kan House, saka version kang Senado, o kung mag-uro na sanday na mag-aginimbay, kam diretso na po yun sa Presidente. Pero kung medyo may diit pang kunyan duman, mag-uuro yun sa Baykam, saka dadaron sa Presidente. Now, ito, ang sabi mga tugang, so mga incumbent na elective barangay officials na nagsiserbi na kansidang 3rd consecutive term sa parehong posisyon, bako na pong eligible na magkandidato para sa parehong posisyon sa Oktubre 2027 na barangay as in SK election. Maliwanag. Ayan mo kami, para po duman sa mga kababayan natin na nagharapot kayan sus Mariusip. Adi, yan hold over hanggang October 2027. Iyo, hanggang sa masalidahan. Not unless na naguminibo ng anomalya so ngunyan o natanggal siya sa posisyon, ayan po, dahil na siya makawag ko padago. So, pero kung dahil man na problema, hanggang sa hanggang Nobyembre kan 2027 sila matukaw hanggang sa makapanumpa mga tugang sumasalida sinda sumailira masalida. Ayo yan 4 na taon ang magiging termino sa after kan October 2027 bako nang tulo 4 na. Ayan. Tangenot kaya ni guwaning kunyan so kamara 6 na taon. Yeah? Sa Senado naman, ang sa pong version is 4 years and it was passed kahapon mga tugang sa third and final reading. So,
Abangan tara lang kung ano po maging kapalaran kayan. At ang supposed to be baga Disyembre 2025, may eleksyon para sa barangay. So because of this development, posibleng dahil na pag pinirma ni kang presidente, naging sarong batas, ang magiging eleksyon na kang barangay, October 2027 na. Pag napirmahan bilang batas. So, kunyan sana, antabay sana, dahil una ipagpangutangan. Bueno, dugang tanis na ralo po dyan sa luwas. Si Chief Jim na salita na sa linya. Chief Jim, Paday, good morning, go! Hoy, Chief Jim! Andali nawala si Chief Jim, naputol ba? Ayan, naputol si Chief Jim. Apo na lang po tabi kiraray, no? Para po duman sa tuya po na dugang na impormasyon. Hali po dyan sa 3rd District, mga tugang kang Albay. Kumusta na ang sa tuyang mga women planters dyan? Taranom naman kita, mga kasama. Palaguin natin ang tanim natin at dagdagan na natin ng mga, ng mga kahoy. Including fruit-bearing trees, kasarabay na ang pili. Di ba? Yan, sa advocacy, ang mga tugang niya na 2025 ni Congressman Didi Cabredo. Para magay ko kita ning marhay na kapalibutan dyan po sa tercer distrito. Yan. Okay, diban po sa mga kababayan balikan si Chief Jim. Chief Jim, please come in, Chief Jim. Hello. Yes, go ahead. Director Maray Naga sa mga parantabay. Yaong kita ngunyan sa Bubulusan resettlement site sa Banoan kan ginubatan. Iniso nagpapara paabot baga sa tuya sa mga relocates digdi na bagyo pang after kan bagyong Rolly transfer sinda digdi dahil sinda nakanamit ki kurente and partly and DCGB saro sa mga nagkondusir ki mga follow up diyan sa Aleco sa kung ano na so sitwasyon digdi and sa mga oras na initabi Director Mar o nina may nadadangog na kita sa ibang porsyon ibang harong digdi may linya na kan kuryente o niya kauron taan Homeowners Association President digdi si Madam Elisa Nasul. Okay, so maray na aga Madam President, anong ngarang kan association nino? Bubulusan relocation site, Homeowners Association. Okay, so sa espersos na sinagibo kana lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayor Chino Garcia, igwana kamo ki kuryente and Suiba pigtatara ko din nangunyan balay-balay digdi sa Bubulusan. Si Director Mar sa angkor po sa DCGB, Director Mar si President Elisa Nasolkan na Homeowners Association Bubulusan Ginobatan. Hello ma'am, good morning. Yes, good morning po sir. Opo, good morning po tabi. Congratulations po tabi. May ilaw na pala. May kuryente na. Now, anong status kang sa indong magiging member kang Aleco, sa Aleco? Yung regular regular kamong magiging magbabayad na kamo saro-saro na mga harong. Opo, regular po. Yan. Regular kami. Bako man yan, bako man. No, hindi po. Ayun, do regular na. Individual duman sa Aleco, babayad mga bills. Ayun, so ano po ang sa indong masasabi dahil igwana po ng kuryente dyan ngunyan pong 2025? Ang masasabi ko lang, kadang-kadang salamat mi sa mga taga-Aleco, lalong-lalo na sa na mayor, na talagang grabe ang pagpursige. Minsan, kikulit ko ng maray, nakulit na sa akin. Taga-ampang ko kay mayor, yun, ano na po, amo na ngaya, amo na, sige. Tapos ang aming engineer ng Aleco, maraming salamat po sa pagtugunin nyo sa aman, sa kahilingan na mo na magliwalag na sa aman na relocation nga na. So hindi na kami mangangapa-kapa, hindi na madudulas, lalo mauran. Opo. Ayan po, opo. Yeah. Ano ang tugon po nindo sa mga miyembro po nindo sa homeowners? Ano ko lang po sa mga homeowners association, sa mga member ng homeowners association, once na nakabitan na kita po ng kuryente,
kikay panta po sa obligasyon ta sa Aleco. Na hindi kita pwedeng magpaputol ta masipag. Opo, yun lang. Okay. Saka sa iba po na hindi pa po nakapag-apply, magkaroon kaso na sa kami maliwanag na, kamo madilim pa. Ayun. Ayun lang Ano po po. ano sa prosedimento para makabitan sindaning kuryente? Mapa-installer na sa balay. Opo, may instalasyon naman po. May instalasyon na. Opo. Okay. Ang ganun po, mabayad sila nung tinatawag na Installation fee. wiring permit, then sa mga kailangan proseso, takaso advance billing po sa Aleco. Ayun. Mabayad na po sinda. Ayun. So, iyan po, tabi, may individual na kontador bawat balay. Opo, may individual po. Iyan. Very good. Apa. Sige po, tabi, Ma'am Elisa. Salamatong pumaray, tabi. Oh, thank you so much. Thank you so much. Ayan, James. Kamusta nagaparapod po sa DCG ba ka ba? No, si Madam, Vice President. Vice President po. Sa programa ni BP na naganaog ng mga kwandigdi. Yaon digdi, thank you so much, Madam Elisa. Balato na, may habol ka pa digding problema na pwedeng ipaabot sa indo, anindo sa mga nanununggan, arugan sa tinampo? Yes po. Yes. Ito po ang pinapaabot ko po na sana naman ma-action nitong kalsada met na may nadulas na sirman ako na bali sa tuhod, kailangan operahan, kaya lang wala pang may mga proseso pa. Kaya ito lang ang gusto kong ma-actionan agad para naman doon sa mga relocatees na gusto nang mag-ipit. Pirang taon ipapaabot ta sa Provincial Engineers Office at provincial. Okay. Pirang taon ka mo pa nakanamit kay kuryente? Ngunyan pala. Kaya ba magpuon kan lipat ka mo digdi pirang taon nino? Ngunyan pala. Pirang taon? Tatlong taon, yugon mo ang. Tulong taon ba po na Rasteroli, sa Aleco, siya ang engineer in charge degree. Ano po sa ngaran mo? Hello, good morning. Sir, si Alex Ross po. Alex Ross? So siya ang in charge degree sa nagmamandig di sa pagkabit. Actually, ma-energize na lang, okay na. Ikaw ng linya sa harong, papabulusan na lang kan kuryente. Taon na, so poste, so kaharos okay na. Gabos na siya, pirang harong inapa. 25 accounts ang target ning maubos mo yan maghapon. Oh, you good mo. Okay, si Engineer kan Aleco Tabi, Director Mar, gina-research ng ngaran mo? Si Alex Ross po. Alex Ross, si Director Mar sa Angkor sa DCGB. Yan, Sir Alex. Opo. So ano ang ganyan? 25 ang kakabitan nindungon niya na aldaw. Opo, so approve po ining application sa Bubulusan Relocation Site. Ali, ubuson mi po ini maghapon mo niya. Ayun. May interjet ining mga consumers tang 25 member consumers. Ayun. Apera kaya na 25, ano yan? Igwa pa na mga pigo-proseso? Nagapot-tapot ako digdi sir tabi, bali igwa pa man pero waiting pa kami sa mga approve linda. Then pag once may approve na, schedule ta naman yung siring na aktibidad. Ayun. Di man ang problema sa supply ng kontador. Igwa ang available. Available po to, so 25 member consumers available po. Ayun, opo. Okay, mga pirang ano yan, pirang simana o pirang bulan bago maproseso na ngaya ready ka ng kabitan man ning ma-energize. Any sir na ining approve na ining application na 25, bali ano man lang ini nga nag 1 month release na kasi pinabot ko man ini sa department manager mi na schedule mi na approve man kaya nga ini schedule mi na ining mo na aldaw nga ning may kabit na ining 25 accounts kang member consumers. Ayun. Sir Alex, ano po ang pangapunin do diyan sa iba pang mga dai pa nakabitan diyan sa Bubulusan? Ano po, pangapunan ko lang, i-process lang sa mga application, kumpletuhin lang sa requirements ni Aleco, tapos i-submit po para may schedule mi na itong installation ng mga metro ninda. Yes may po. Aba, okay. Sir Alex, salamaton po maritabi. Okay po sir, salamaton din po and more power din po. Ayan, okay. So, thank you so much Sir Alex Ross, kan Albay Electric Cooperative. So, urog mao na digdian na mga sumay ikon man 3 years ka mong dahil na kanamit. Di ano yan, may street light man. Street light, solar ang sa hiling ko digdi. Solar. Oh, very good. At least iguan ng perimeter lights, ano
Sunod na sa nagaroyan. Okay. Uni tarkahoro ni Mayor Chino ngunyan si Madam Elisa Nasol. May mga pinapaabot pang problema digit nadadawog ko sa tubig. Tapos uning sa tinampo inda ko na ng intervention digdikan na lokal na gobyerno. Mayor si Director Mar sa DCGB sa rupang problema pala digdi tubig. Good morning po. Yes, good morning po, Mayor. Opo, so may mga problema po pong idinulok sa imo si Homeowners Association President? Bali po, igwa na kaya sinda dumandig de regarding sa tubig, igwang solar. So, not as good as na nagsusupply. Diba kung maray ang supply kan tubig. So, solar. So, igwa kami pinagibo bagong tangke, halin sa Mulad Bukad Pequeño going to Barangay Bubulusan. Ma-inject na lang po kami palaog digdi sa relocation. Ayun. Yun lang po ang remedy may kayang itao. Pero saro na medyo magawad-gawad na may kaya. So concreting kayo. Sabi ko kay Madam, agad kita sa probinsya kaya ayuda. Ayun po. Okay, si ano yan? Iyan man ang trabaho naman ni Mayor Chino. Yan naman po. Sa water system naman kita. Yung inutong ko, importante. And saro pa sa napag-urunan ng street lights. Talagang may distansya mong kaya may distansya halin sa main road. Opo. So, sabi ko sa iya, sa sunod na supplemental may laugan ko kay Pondo para lang ay solar street lights para digdi sa relocation. Ayun, opo. Mayor, salamat po rin. Congratulations po. Hindi ka talaga nagpundo. Ayun po. Salamat po. Thank you very much. Okay, so yan tabi Director Mar, accomplished na yun ilaw daw nag-switch na sa iba na mga harong tranquilo na. So bilog na daw ngunyan matrabaho ang mga taga-alay ko digi. So yan tabi Director Mar sa to mga dagdag na impormasyon sa pangalan ni ka Mayor Chino Garcia, kagawad Lando Palabrica, kasabay mi digdi Sir Nico Amano, Jimmy na salita DCGB nyo. Thank you very much sa Chief Jim, si Mayor Chino at saka si Sir Alex Ross, siringman si Ma'am Elisa Nasol, kan Homeowners Association kan Bubulusan, resettlement site. Okay? So, congratulations po tabi. O pangatamanan nito yan na linya kang kuryente, imagine tulong taon na yung kuryente. Pung kanibaralyo, at is kunyan, mayroon ng dagitab. Mayroon ng ilaw mga tugang sa sainda, makakapag konsertar na sa pag-aadal sa mga aki. So mga may trabahong banggi, igwana po nin ilaw, asin dahil na maalingahutan kung mainit ang panahon. Di ba? Okay, magagamit ng electric fan, saka makailing-iling na ng telebisyon. Yan. Okay, pangatamanan talang po yan. And then, sabi ni Ma'am Elisa, so obligasyon tangaya, kunya ng tangaya, o tubunta, di kita magpasupog, di magpaputol. Di ba? Tangani na ariglado kita. Hello kay Evangeline Llagas. Morning ngayon, sir. Sirman, si Lorna Plaza. Mamaray na ito po, Sir Mar, watching from Castilla, Sorsogon. Okay, sige po, salamatan sa padago sa pagantabay. Mga tugang oras niya to, alas 11:40 na aning pagkaga. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Bioflu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-Bioflu na. Playtime for all your gaming needs. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavor. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Bukas agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Pangarap ay umangat pero minsan ay salungat. Kabayani kita sa Ginebra. Ikaw ang inspirasyon. Kahit di madali, katuwang sa bawat sandali. Kabayani kita. Sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayani tayo. Kabayani kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, handang magserbi. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, balik po kita mga tugang sa satuya pong programa. Oy mga kapako seniors, good morning! Galaw-galaw po tabi ha. Magkaroon ng masustansya at saka di magparamundo. Or exercise. Galaw-galaw kahit pa paano ha. Good morning man kay Marcos Tunal. Nakantabay nga po kami dito sa Bitano, Family Ostunal, thanks po. Iyan, good morning sa mga kababayan po natin at saka mga late tuners natin. Sa ring man si partner Joel Bilardo, Baldirama Barameda. Nakamonitor nga tabi kami Papa Mar. Oy, good morning kay Chamaming, ha? And saka kay Janelle, good morning. Garo sarado ang barangay 13 dyan sa Kunyang Bakakay. Sa ano yan? Sa bangkete ni Janelle Barameda. Happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Good morning man kay classmate Noel Bismonte, sino man kay Kuya Ruhel na Baranda, yan, kay Ate Nitz, at saka sa kabos po na Baranda family dyan po sa San Pedro sa Bakakay. Good morning po tabi sa Indo and happy listening tabi. Salamaton sa Padagos na pagtutok sa DCGB. Yan. Alright. Naman po sa mga kababayan natin, Padagos po ini na paglibot kang Commission on Elections para dyan sa sendang roadshow kan ACM. Aprobitsaran ta po yan. Tanganing makabisata. Kumbaga makunyan ta. Matuod kita o kaya mamidbid ka ang makinang gagamiton aram ta na kung paano pag boto sa maabot po na Mayo 12. And then tama ito, sabi ni Kaptoy na pigpaliwanag man mga tugang ni Sir Andy Toledo
ang COMELEC officer po dyan sa Daraga na ano yan, sa mga senior citizens, sa mga bados, as in mga persons with disabilities, yung mga nasa vulnerable sector, pwede na po sinda mga tugang na magboto ng ATAB as early as 5 o'clock. Bukas na po ang presinto para sa inda. Para i-akomodar ini po ng mga kababayan niya to. Seniors, bados, pagkatapos ito po na ano yan, mga PWD. And then, yung regular voters ta 7 o'clock in the morning, mapun po yan mga tugang na pagbuboto sa mga presinto. Ayan. Okay, so yan po tabi, para duman sa mga kababayan natin na padagos po na nagaandam kita ta 117 aldaw na sana mga tugang eleksyon na. So nagpunang ang election period January 12 and matapos po yan ng June 11, 2025 kung kaya may mga pigpautub-tabi na mga pagbabawal harog kan pagsukbit ng armas outside of your residence. Yeah. Maski may permit to carry firearms ka outside of your residence, kung daay ka ng special permit na hali mga tugang dyan sa Commission on Elections, together with ito pong pag-hire mo ng bodyguard, ng security force, dapat igwa ng ano yan, permiso from COMELEC. Okay? And then, apera ka yan, yung po na gunban, papautob mga tugang ang gunban, dahil pwede na magdara ng badil, maski mga replika. So, mga badil na garo na tunay, yung toy gun, ngayon na madali imamidbid, exempt yan. Pero yung airsoft, di ba? O airsoft bawal. Na burbit-biton. Baka madali po kamo, election offense yan. Mawarang kaning karapatan na magboto, as in botohan. Mga tugang, mapriso ka pa. Hindi, sayang ang pagkakataon na mabuhay ka di sa kinabaning normal dahil lang po dyan sa dahil mo pagsunod sa COMELEC rules. Okay? O bueno, mga kabayan, dagdagan tayo ng istorya. Partner Alarmario nasa linya. 11 minutes bago po mag-alas 12. Partner Al, please come in. Thank you so much, partner. Luway-luway na pigpapasabot kan Team Salceda ang mga futurong mangyayari. Digdi sa Albay, pagabot sa turismo, transportasyon, asin negosyo. Sa paliwanag ni Congressman Joey Salceda sa mga pagpatipon niya akan mga lideres digdi sa Segundo Distrito, nasabi niya dakulaon na maray ang magiging epekto pag narealisar iyan ang bigaplanong cruise ship terminal diyan sa Boulevard kan Legazpi na may budget na ini unya na 2025 ali sa General Appropriation Act o GAA na siguradong dakulaon ang magiging epekto ni digdi lalo na sa Albay. Iyan na manungod sa turismo, sa negosyo, asin ang transportasyon, kana mga produkto na sa mga maabot na panahon madagsa digdi sa Legazpi City o digdi sa Albay, pasiring iyan sa ibang probinsya. Yan na rason kung yaon ang sa indang padagos na pagporsiger na mapadakula ang mga tinampo para iwas sa traffic. Pag-abot kan panahon na kung dati-dati dyan sa nasa sentro ang mga development ngunyan yaon na ini sa mga kararayong barangay dahil antisipasyon ini sa mga masunod na panahon lalong-lalo na ang mga tinampo konektado sa International Airport man at the same time digdi sa o dyan sa Manuaan kan Daraga. Ang pigasabi nindang Albay Global, yan ang papadagos nindang pagkapasabot sa mga barangay
dahil maabot talaga daw ang panahon na ang Albay dapat sumabayan ini sa mga development para sa mga posibleng mangyari, mga development na pang-international na ang kalidad nga ni bagamot sa turismo, trade asin sa transportasyon, dahil kita maudyan. Iyan pa partner, ang informasyon kiraray, hali sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. So yan po tabi ang mga dugay na ito mga impormasyon. Sali po dyan sa luwas. Padagos po na mga pagpapahayag ni Congressman Joey. Asing kasi ang team manungod dyan sa mga plano. Nagiribon mga tugang lidi po sa probinsya Canalbay. Turismo, transportasyon, negosyo. Yan. Magkakaugnay po yan. Kung magkakakabit po yan, mga tugang na mga sektores na yan. Naramdaman po nindo. Kan nagkagawa kita ng problema sa transportasyon dyan po sa Lupi. Naapiktaran mga tugang sa turismo. Tamay mga nagkaransel na mga turista na magpasiring po digdi sa probinsya sa Bicol asin sa probinsya Canalbay. Dahil po duman sa pagka problema kang iabot ka ng 24 oras ka babiyahe. Di ba? Ayan pa siguro ang dapat na asikasuhon kan mga mga opisyalista, mga congressmen, mga gobernador kan Bicol na pagturuang-tuwangan ano bang pwedeng gawin natin diyan, At saka kung alin pwedeng mapakaskas itong Quebec, Quezon Bicol Expressway. Kuya Nems, 4 oras sa sanang Manila ta. Di pwede kitang mamahaw duman. Digi kita mapamanggi. Kayang-kaya na itong loy-loy ang kanwigo. Diba? Masiring duwan sa kunyan. Loy-loy, sa tata nainit kaya ang wigo eh. Magkano na. Sana mahamana nalanitan kita mga tugang ka nagkagunin problema sa Lupi. Tapos na suminabay pa mga tugang sa problema sa Cam Norte. Dahil ang ibang maagian. Matyaga talaga. Baka yung pigigibo mga tugang na Quezon Bicol Expressway mas matibay. Patibayon pang maray. Asin piliun sudalan na dahi pigbabaka. Asin dahi nagrarasi ang daga. Kung nagrarasi man pakarayon kimaray bago man pagamiton sa mga motorista. Tayan po nakakahamper po yan sa dalagang kan turismo. Transportasyon, di ba? Tapos pigtatrabaho naman mga tugang yung airport tadigdi, yung Bicol International Airport to accommodate mga tugang the big planes including international flights. Hahali o nagaruso nakabalagbag dyan mga tugang sa airport na makakaulag sa paglanding ng Dracula mga tugang na eroplano. Sige. Yan, mga kababayan natin ang mga pinag-aarabangan pa. Okay? Okay, congratulations po sa mga barangay na Padagos na namamayagpag mga tugang nangingibabaw duman po sa saindang pagpautob kan mga programa para po sa Ecological Solid Waste Management Program. Di ba? Barangay Dapdap, congratulations for 7 consecutive years. Nangyari, lampas pa sa kunyan, lampas pa sa 8 taon, lampas pa sa Hall of Fame rin tapos huminakot pa ng award. Congratulations tabi Kapulen, asin sa mga konseho, sa mga residentes po sa Dapdap, ipagpatuloy. Maging showcase kita Padagos kan mga kababayan nato sa pagsunod mga tugang kayang po na pag maniharta kang mga basura ta. Di ba? Tadyan, nagko-compost. Nagsisegregar, tapos igwapasin daning itong pag-upcycling. Kan mga itong mga recyclables. Nganing maging makaabot ito naman sa zero waste. Tama-tama nag-celebrate ng Zero Waste Month. Ipadagos na po yan, tabi. Na mga practice na yan. Tangani po na maging malinig kita, asin mabawasan man ang gastos mga tugang dyan po sa
sa pagmanejar kang basura ka mga lokal na gobyerno. Ipagpadagos na po yan ng segregation at source. Diyan sa mga harong-harong ta, sa mga households ta, diyan ta na po isegregar yan, and then pwede pa nating mapakinabangan yan because mayroong pera sa basura. Di ba? Okay. And then, siyempre, yung pong, mga magigibotang fertilizer, including mga fermented, juice, na magagamit man na pang-abono, mga tugang dyan sa kunyan, sa mga pananumta, mga gugulayon, magtaranom-tanom na kita. Iyon na po yan. We go organic. Organic farming. Tayo na po ng labi para po sa primero, sa diritang pagkaon, pagkatapos ligtas, dahing mga fertilizer na synthetic, dahing chemical, nakakasiguro po kita na iyang ilalaog ta sa lawas ta, ligtas. Hindi ko sabi bagay yan, what you eat is what you are. Kung kumakain ka ng mga basura din ang kaluluwasan ta. Di ba? Kung kumakain ka ng masustansya at masarap at mga ligtas, healthy ka. Para happy ang life, kumain ng healthy, magtanim ng organic. Para po naman sa mga kabarangay natin. Tayo na yan ang pinakadabis-dabis ng giribuon po ngayon ng mga panahon. Okay? So, sa mga kababayan ta, uliton ta, sa mga motorista, chill lang kayo. Di masyado magmadali. Magsunod po sa traffic, rules and regulations. Ngani po na, tapos i-check ang mga lunadan. Tangani po na sigurado mga tugang na day kita magkagawa problema. Sunod dun sana po itong blue baggage. Di ba? Babay na? Si Partneral minabalik? Minabalik si Partneral. Partneral? Please kami, Partneral. Partner? Anong nangyari kay Partner? Partneral? Hello? Wala? Walang sumasagot? Baka nag-dial? Tapos na mag-report si Partneral. Nag-redial giraray? Wala sumasagot. Paano? Kuya, na-speedy naman duman ako? Para nung pagitatabi mga tugang hindi sa programa ngunyan po na pagkaaga. Sendo po ka, boss. Thank you for giving me company. God bless the Philippines. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambal po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!